Ponis, joyous i watcho'r Commonwealth Games ar y teli. Mae'n meddwl mwy pan mae rhywun yn cynrychioli Cymru. Ond yw e? Yes! 9th and men's 50-metre rifle, 3 positions. Take that, St Helena. In your face, Jersey. I'm a fitness all the rage ar ysfosi nawr. A finne in peak physical condition. Cochi. Tips Fitness Bry. Sim point bod in denial. Gall pawb wneud y tro a cholli bach o bwysau. Fi in peak physical condition, chan. Mwy o ymarfer corff. Fi'n chwarae 40 frames yr wythnos, chan. Mae'n bwysig cael yr hyfforddiant cywir i ddechrau. Sim eisiau induction yn y fi, Gwgel. Fi'n gwybod yn iawn be fi'n neud. Mwn y sauna. Tenna fe. Mae bwyta'n iach yn ffordd o fyw. You are what you eat. Ah, fuck me. Be'n ffuck fi fod wneud hwn? Cernol awn i'r ardd, Gwgel. Be sy yn y stwff ma, Samuel? Mae'n blasu fel semen. Fi'n credu. Joio'r shakes ma. Shakes. Ie, fi'n iawn. Mae'r gym yn rhywle le mae pobl yn mwynhau agosatrwydd. Usual rules don't apply. Sio ma hwnna'n edrych i ti, iawn? Fi di bod yma 5 munud a fi di gweld 5 coc yn barod. Mae hwnna'n coc y munud. Paicos dy fi. Glenys gilyg. Na, dim Glenys. Maggie Thatcher. Si Samuel, fforsgyn y jawl da'r boi yn y shower. Hei, smell on, boi. The good stuff. Ti'n lic hwnna? Yeah. Rwy'n fi o'n bod rhywbeth ar y sychan i'r ein na. Real good workout. Stwff y jawl yn y shakes na, se. Gosodwch dargedau rysymol i chi. Na gyd ti'n neud? Sorry, un yn drwm, Samuel. Beth yw'r ein display models ni me? A rwy'n di bolto rhain yn sôn, di'r llawer. Dim han, Samuel. Lle dy fan gi codi hwn? Dim han. A chofiwch bod yn gefnogol. Fucking hell, ti'n shit. Embarrassing. Bwrre, Samuel. Bwrre? Fucking bwrre! Well, bitch. Ffwcus diwnal yn nhw e. Rules are rules. Play it as it lies. Fucking hell. Good boy. Good boy. Great change of pace for now, Samuel. O slow i fucking stationary. Fucking hell, Samuel. Credu bod ti wedi lladd y deryn fyna, boi. Mae gwahanol etiquette i wahanol chwaraeon. Mae beth sy'n iawn mewn gym boxo. Ddim yn iawn ym mhobman. Sad i lawr fyna, gwybod. Prime tea time. Have that, you fucking Space yn y fel andred, collwr y twllyn yn gorfod chwarae rest o rownd a coce mas. Iawn? Good. Ath i mewn. Wedyn ni bod coc ti mas, boi. Conw, Samuel. A beth yw athletes mewn peak physical condition? Proper sportsmen. Gall hanner ein mynd y lleiad tal. Right. Peidiwch o ddewid celwyddau. O'n i arfer wario lot, ti'n bod y Rick Faldo. Ges i trials da Wolves, ti'n fi oedd yn ex-Barry John, ta. Y mwyaf o sŵn chi'n neud, y mwyaf effeithiol y workout. Arglwydd dyma fi! Gyda fi beth i millimeter off o gachu ni'n angen. Tips Fitness Bry!